Tini 10 July, Tripura Rajya Upojati Ganamukti Porishod ni wngwi chwng 10 tarik theke 20 tarik porjonto Facebook ni bisingtwi je chini je political je campaign ba chini rajyoni hukbar tei arombo khaiwi ba ei government phaimani yagulo joto dhoroner je somosya tongmani obono twi chwng 10 din rwgwi chwng bibhinno jon bibhinno topics ni upore chwng chini songothon ni torof theke thik khaikha. Sei hisabe ang tini chini rajyo o, chini desh o ei je tabuk mohamari corona virus ni bising twibo bahai khe chini desh bomtwi obostha choli tong, chini rajyo bahai bomtwi obostha choli tong, chwng ebong ei bises khaiwi chwng je upojati phano hwntong, sondok phano hwntong, jonojati phano hwntong, bongni bisoye BJP ni tamo dristibhongi o somporke ebong aboni pore chini rajyo rokni tabuk ei je BJP IPFT jot sorkar phaimani pore jara tangwi chanai borokni obostha bahai abono sanani bagwi chini songothon theke thik wngkha. Kaje ei bepare ang songkhepe kisu kok sanani naio. Ang puilano bebakno chini GMP ni torof theke chobani hambai, kha kaham, khulumung yapharo, chibai yapharo. Obo thik sara Bharatborsho o 1 koti 6 lokho poribar tongo, prai 8.5 lakh tamnai, jonojati phano thung, upojati phano thung, bibhinno jon bibhinno bhabe salaio, upojati ongsoni borok tongo. Ebong borokni obostha asole khubui kharap hwnwi mano, taibo gramin orthoniti mane tamni sasinai borok gramo kheti khawa huk huk khaiwi abo haikhe chanai 47 shatangsho. Tarpore buini aro tangwi yakwi bibhinno bhabe samung humung tangwi chanai 46 shatangsho. 2 shatangsho borok tongo matro jara khanikta sonirbhor, chakri bakri khai bebsa banijyo khai chanai. Erokom ekta obostha Bharatborsho ni prai tini 70-72 bosor sadhino tongmani yagulo ei dhoroner mane obostha wngnani kok ya. Chin romna thangkhe Bharatborsho ni saisa sobcheye besi uklogo o jagao, tamnai chwng haino jonojati, chwng haino Mongolian ni borok, orthoniti te, rajniti te, samajik dik theke sobcheye besi uklokjak, uklok klaijak tongmani. Chini chai ulo borok sadhinota wngmani pore-bo tini chwng nugo Chin hwnthung, Vietnam hwnthung, ba chini je ganani Indonesia hwnthung, Cambodia hwnthung, borok bahai khe unnoti wngkha. Ar chini Bharatborsho eto bishal desh, bishal sompod, kintu chwng tabukbo upojati sondok hwnwi ma tongo. Upojati hwnjakmani mul karon tamo ba? Rashtra Songho theke borok thik khe rwkha, rang puisa dik theke, orthoniti dik theke, samajik dik theke, sikha dik theke, bhasha dik theke, sanskriti dik theke je mandondo rwkha, a mandondoni uklogo jara tongnai borok no wngkha upojati. Aboni bisingo bo jara taibo uklogo tongnai borokno hwno adim jonojati hisabe tabukbo sara hayung rwgwi nainani nango. Chini Bharatborsho tini e tongnai. Chino tini upojati hinwi kwrwi, adim jonojati hinwi kwrwi kha, Vietnam o kwrwi kha, chini pore sadhinota wngkha. Kintu chini Bharatborsho sadhinota pore o songkha komita dore kok, o songkha bari masa kisa bari tongo tabukbo. Kheto kwrwini songkha bario, din mujurni songkha bario, tangwi chanani songkha bario, bigra khangrang wngnaini songkha bario, bhasha, kristi, sanskriti aste aste komorwi rwgo. Bhoyonkor ekta obosthani sakao chwng tongnai, bachai tongnai nango. Kajei erokom obostha asole Bharatborshoni tamhnai ei je pujibadi je bebostha, obo thik Chin jeta wngwi mankha, Vietnam jeta wngwi mankha, borokni somaj bebostha je amul je poribortonni bagwi somajtantrik somaj bebostha, communist je dristibhongite, somajbadi dristibhongite borokni bagwi public sector ni bhabna bisingtwi sorkar porichalona khaimani bagwi, Marxbad Leninbad ni dristibhongi tei sorkar porichalona khaima bagwi borok tini onek unnoti wng mankha. Ar chini desh rang gwnangni sartho rokha khaidi, pujibadi ni sartho rokha khainani dristibhongi tei sorkar chaloknani bagwi choli tongmani bagwi dirgho 70-72 bosorni porebo chwng nukha, ukolog kwlaijak borok teibo ukologo bwskango jara thangnai borokni bisingo khudro ekta ongso sakani sakai saka borok nokha sakao thang kasai thangnai moto obostha rok tei thangkha. Kajei erokom obostha bachawi asole bises khe BJP Narendra Modi sorkar phaimani pore to tei nukjakha. Upojati rokni bagwi alada kono rokom tamnai bono, age 30 bosor ma tamnai Congress ni dirgho je sason jerokom thik sei rokom obostha no tabuk BJP central government o phaimani pore bo ekoi obostha. Borok so taibo bisi kharap obostha nukjakha. Tamnai ekta udahoron khe saimannai bahai khai o jaga mane GDP ni 8.6% mane tamnai anupatik hare rang jekhane khoros khainani kok, o jaga BJP Narendra Modi sorkar phaimani pore chwng budget o nukha matro jekhane 8.6% khoros khainani kok, o jaga 1.12% matro khoros. Tamo khai o jagani tamnai upojati wngtong, jonojati wngtong, boni jibon jatrani bahai unnoti wngna, ekta jati unnoti wngna to orthonitini upore, orthoniti, rajniti sodichha, aboni loge orthoniti, bini bikasni je mane tamnai porikolponani bisingtwi bono jodi saka tisanani bagwi jodi uddog grohon khaiya hwnkhe, aboni bagwi rang khoros khaiya hwnkhe, taile bahai khe unnoti wngwi mannai, aboni bagwi unnoti wngnani kono lokhon se nukya. Kaisa ekta obostha tabuk, aboni bagwi borongso borok tabuk age ekta somoi sangbidhanik bhabe jara orthonitik bhabe uklogo kwlai tongnai borokno tribal, tamnai upper class, tribal, schedule tribe, erokom bhabe mane borokno bagkha. Tabuk hwnkhe o jaga sudu se bathakliya. Tabuk hwnkhe borok tribal rokno tamo hwnwi nuk bolongo tongnai hwnwi bonobasi. Borokno bonobasi, jonojati, erokom dristite, orthat bolongo tongnai bororok, borok bonobasi, kaje bonobasi hisabe bono porichiti rwdi. Sudu tamnai o jaga kebo bhumiputro, kebo mane upojati orthoniti dik theke, sangbidhanik dik theke bichar khai jeta hwnwi tongmani abo porjonto borok sikar khainai yaui tabuk borokno tamnai jonojati ba bonobasi, jonojati mane jonogonni no ekta gusti, ekta ongso, mul je jonogusti ya, Bharatborsoni mul jonogusti ya, Bharatborsoni mul jonogustini ekta ongso, se dik theke jonojati, erokom bhabe borokno bichhinno bhabe nainani chesta. Ei bono wngkha BJP ni dristibhongi. Ebong ei dristibhongini bagwino je kaje bonobasi tongnai jonojati rokno tongnai borokni artho samajik orthoniti sikha boro dhoroner unnoti khainani tamo dorkar. Ei dristibhongini bagwino jekhane 8.6% khoros khainani kok, o jaga 1.17% matro khoros. Kajei aboni bagwino unnoti je timire tongmani age je obostha tongmani, o obosthano chwng tabukbo nugwi tongo. Ebong jodio 1930 sal thekeno, othocho British ni amol thekeno jara upper mane lower mane uklogo jara tongnai borokno schedule tribe, schedule caste hisabe sangbidhanik swikriti rwui borokni bagwi nirbachonni bagwi alada khetro toiri khaiwi borokni bagwi budget ni ekta porikolpona khaiwi borokno develop khainani antorik bhabe bwswk jotoi khainani bagwi British sorkar khaikha, abo borok kokya, kintu khainani bagwi je khanikta uddog kintu chwng nukha. Ebong abo Congress, Jawaharlal Nehru theke Indira Gandhi, Rajiv Gandhi ebong Manmohan Singh porjonto sei porikolpona mafik kisa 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 khe phano samung tangnani chesta khaio. Tabuk hwnkha khe to tribal sub plan porjonto se kisa rikha. Tribal no alada khe develop khaina nangano, budget ni baire bini orthoniti bhabe bono teibo teisa bahai khe help khaiman, bahai khe chubachu riman, aboni bagwi alada khaiwi tribal sub plan khaiwi rang puisa rwnani bebosta khaiwi unnoti khainani chesta. Tini tribal sub plan porjonto kwrwi. Hwnkhe tamo khe develop wngnai ba? Erokom bhabe mane emon kuno dik kwrwi je dristi, je dik, mane je dikni bisingtwi bono bikosito khainai. Basoni khetre ekei sara Bharatborsho tamoni sanai tabuk, sara Bharatborsho tabuk prai 6000 ni upor basa tongo. Aboni bisingo tamnai jara bises khai procholito basa 3372 ta, o jaga chwng jodi 698 ta upojati jonogosthini bini hoito dialect alada alada wngwi mano, kintu 698 ta gosthini bibhinno basa tongo. Ei basarokno bikosito khainani bagwi porjonto tam nukha, o jaga kuno o basano develop khaina bagwi, basani bagwi kuno niti tongo, kuno policy grohon khaijak, chwng bar bar, bar bar dabi khaimani je somosto basarokni basano, jonogosthini basano rokha khaina bagwi basani ekta niti dorkar, policy dorkar, bono help khainani dorkar. Aboni bagwi alada TV channel, alada radio center, alada potro potre khulugwi bono arthik bhabe sahajyo khaiwi bahai khaiwi ei basarokno romwi narwgwi man. Kintu borongso tabuk tam nukha, ek mane Hindi, Hindu, Hindustan, ek jati, ek dhormo, ek bhasha wngnani nangnai. Kaje Hindi se swrwngdi, Kokborok swrwngna dorkar kwrwi, onno bhasha swrwngna dorkar kwrwi. Ei rokom dristibhongite tini cholimani bagwi Kokborok bhashani bo kuno development kuno o jaga uddog kwrwi. Bamfront sorkar tongphuru 62 ta high secondary school Kokborok chalu khaikha. Prai tamnai koyekso SB school o Kokborok chalu khaikha, koyekso primary school o Kokborok chalu khaikha. Aboni pore ekta school phano college o, mane 22 ta college o Kokborok chalu khaikha. Ei government phaimani tini 2.5 bosor wngkha, ekta school ba college o Kokborok bhasha phwrwngjak tamo kuno dristanto kwrwi. Mane tamo ekta jatini bhasha bikosito khainani, ekta jatini porichiti, bini je identity, obono je develop khainani je dristibhongi ba manosikota, obo bo chwng nukya. Kaje bhashani dik thing wngthung, sanskritini dik thing wngthung, ebong chwng je tini tamnai, emonki dhormo, je BJP to nijeno tamnai Ram bhokto ba mohan dharmik hisabe nijeno porichiti rinani chesta khaio. Dhormo to dhormo, jani jani bepar tongthung, biswas tongthung, dhormo tei kuno apotti kwrwi. Mane Jisuni bhokto wngnai wngthung, Ramni bhokto wngnai wngthung, Sri Krishnani bhokto wngnai wngthung, ja wngthung chini a bepare chini Gonomukti Porishod ni kuno boktobo kwrwi, o chwng bebakno no shraddha khaio. Borokni tamnai samung borokni upokar wngkha hwnkhe, borokni bagwi samung wngkha hwnkhe, jekunu madhyome thangwi borokni kolyan wngkha hwnkhe, borok khaithung. Kintu tini tam nukha je dhormo, bises khe chwng jara animist, prokritini upore chwng puja parbon khaio, biswas khaio, abono porjonto nosat khaiwi oswikar khainani. Tabuk kuno kuno jaga Khumulwng headquarter se tabuk deputation laio Hanuman murti khainani bagwi. Are chwng tamnai Tripura rajyoni jonojati phano wngthung, tribal phano wngthung, Tiprasa phano wngthung, Hanuman no chwng murti khai puja khaikha, ako khaikha, ei dhoroner dristanto, ei dhoroner ghotona to chini rajyo kwrwi. Tabuk abo porjonto khainani bagwi kebo kebo, ang jokhon chief executive member tongphuru, o somoyo kebo kebo dabi porjonto khaikha je Khumulwng kaisa Hanuman murti khainani bagwi permission rwdi, jaga rwdi. Asole BJP, RSS ni ei je chwng je prokritibaди, animist je biswas ni upore tongmani, tabuk tamnai o care khaidi, oko khaidi, ei dhoroner je prokriti bai je kwrwngwi je chini je biswas, abono porjonto nosat khairwi tabuk Hindutwabadi no romwi tisanani bagwi tabuk chesta, obo to kuno mote abo thik ya. Kajei BJP asole chini je chiracharito tongmung chamung no porjonto nosat khai chiridi, dhongso khai chiridi, kajei abo kuno mote wngwi manya, chwng naio. Jara je animist chwng je biswas tongmani prokriti upore jara tongnai borok khai tong, jara abono biswas khai borok khai tong, kintu borokni ei odhikar ni upore porjonto hostokhep khainani je prochesta, abo kuno mote thik ya. Kajei chwng to nai tongo, borokni jibon dhara bini je kristi, sanskriti, jibon dhara, riti niti bono bojai narwkthung, aboni bagwi ADC prosason Bamfront jokhon tongo tokhon customary law khai bini je mane tabukni je sangbidhanik je riti niti tongmani bo bai sadrisyo narwgwi jate bini riti niti mane Tiprasa wngthung ba o rajyoni jonojati wngthung, tribal wngthung, borokni je somosto riti niti tongmani ba hukumu tongmani, bono rokha khainani bagwi ain khaiwi bono rokha khainani chesta khaikha, kintu obono porjonto tabuk oswikar khaiwi je tamnai prokrito Hinduttobadi bhabodhara romwi mane bwsang twi phainani bagwi chesta. Kajei BJP ni ei dhoroner je dristibhongi, obo to kono mote kaimung ya, to sudu abo simi ya, tabuk to tamni sasinai, emonki BJP tabuk thanai je 26e January Projatantra Divos ni ager din, ei je RSS ni je sobcheye kotor tongnai Mohan Bhagawat, ta boktita rwkha ba je na, Bharatborsho ek dhormo ek jati, kajei ek dhormo tongnai, ektano jati tongnai, ektano bhasha, ektano kristi, Hindi, Hindu, Hindustan, ei je obono taibo mane tamnai kwrak khainani bagwi tam sakha ba chakri bakri porjonto ST, SC, backward hisabe, OBC hisabe chakri reservation wngwi mangla. Chakri ni reservation tamo khe wngnai dhormo ni bittite se. Hindu ni bagwi jehetu Bharatborsho 80 bhag prai Hindu tongo, 80 bhag Hindu ni bagwi reservation wngnai. Christian tongo 3, 4% khe 3, 2% reservation wngnai. Thuruksa tongo 15, 16% khe 15, 16% reservation wngnai. Buddhist tongo 1, 2% khe 1, 2% reservation wngnai. Emonki chakri bakri lekha pora khaitini porjonto o jaga ST, SC hisabe ya. ST mane alada wngnai, SC mane alada wngnai, OBC mane alada wngnai. Abo hai khe alada khe nainani kwrwi, chwng bebakno Bharatiyo, chwng chini Bharatborsho mane tamnai Hindu, mane Hindu rashtra bai Hinduttobadi no bwskang tlangwi tabuk je na je tamnai joto je manthai odhikar tongmani sangbidhanik obono jati hisabe bagya. Tiprasa jati, Wansa jati, tamnai Thuruk jati, abo hai khe ya. Dhormoni bittite se baknani bebosta ma khainai. Ei wngkha boktobyo, ei wngkha dorshon. Hwnkhe tabuk aboni bagwi tabuk abo jodi wngkha hwnkhe to bhoyonkor wngnai. Nwng tabuk tamnai Delhi ni ST ba Agartala je ST tongnai, Kolkata je ST tongnai, ani gramo je ST tongnai, ba tamnai je Agartala ni je Hindu tongnai, ani o bisingo je tongnai Hindu tongnai, bo bai khe nwng competition painai. Kerala ni Christian, nini Bangalore ni Christian, Bombay ni Christian, Delhi ni Christian bai, ani Mandai ni Christian, Khetasora ni Christian je tongnai, bo bai competition painai. Hwnkhe dhormo bittite reservation kha hwnkhe to porikha hwnkhe to bebakni bagwi wngnai. Medical wngthung, engineering wngthung, ba other TPSC, TPSC chini rajyoni bagwi wngthung, ba TCS wngthung, ba nini UPS ni porikha wngthung, dhormoni bittite jokhon reservation wngnai, tokhon jara sobcheye besi durbol ongsoni borok, chwng tabuk jara upojati wngthung, toposili wngthung, OBC wngthung, gramin borok, jara birat lekha porani se sujok manya, borok mane manani kono sujok se tongla. Kintu tabuk BJP RSS ni dorshon khe je na, reservation wngnai dhormoni bittite se, jatni bittite ya. Tiprasa jati hisabe tamnai thuruksa jati dhormoni bittite ba tamnai ei rokom ya, dhormoni bittite se Hindu hwnkhe Hindu reservation wngnai, Christian hwnkhe Christian reservation wngnai. Ei wngkha borokni dorshon, ei dorshone sobcheye chwng jara upojati ongsoni borok, borok moha bipodo kwlainai, abo kono mote mani nai manya. Chwng chini Ganamukti Porishod theke tibro chini apoti tongnai, protibad tongnai, ebong aboni logi chwng jeta sanai naio je tabuk jaga jomi abo protection ni bagwi tei bebosta ma khainai. Kintu tini tamo nukha, ei je koyekdin age tamnai 2020 ni je kaisa tabuk je eko khaikha, mane ordinance jari khaikha, Fifth Schedule elaka o, mane Sixth Schedule ba Fifth Schedule elaka, tribal elaka. Sixth Schedule, Fifth Schedule mane bo tribal elaka. O tribal elaka o je somosto sompot tongmani, koila wngthong, obro wngthong, ba a jaga thokni gas pipe wngthong, obo tabuk tamnai abo rashtriyo sompot, he, rashtriyo sompot thik ase, rashtriyo o jaga bhog khainai, kintu rashtriyo bhog khainai ortho iya je ani je Sixth Schedule ni je ain Tipra, mane je tribal ni je jaga jumi no jor jobordosti khe tlang thangwi kuno silpopoti no rwnai, bidesh ni silpopoti, desh ni silpopoti tini jaga yaphar rwnai, abo tongwi manya. Thok ni malik wngwi mano. Nichoi Fifth Schedule elaka tongnai, Sixth Schedule elaka tongnai, rajyo bini share tongnai, chwng tabuk jemon gas ni share ADC khanikta mano, pura puri manya phano, hwnkhe a sharing ni bebosta tongnai. Abo hai khaiwi sompot ni, mane rashtriyo jehetu sompot, obo deshoni sompot, bini sharing ni bebosta wngwi mano, kintu tabuk na, kuno sharing taring ya, abono tabuk nilam dakogwi se jara rang gwnang rok borok tender nanai, contractor wngnai, o jagani sompot no borok load khe tlangnai, jaga no bongni yago yapharjaknai. Mane tamo tribal ni je odhikar, land ni je odhikar, sara tamnai tribal ni yago koto percent jaga tongba? He? Matro tribal ni yago jaga tongo 2% se, 2% se tamnai. Total jaga tongmani se, mane, Fifth, Sixth Schedule area no batwi phano bonobhumi elaka je tongmani, total je bonobhumi elaka tongmani bini 2% jaga se tamnai, mane tribal ni yago. Tai 98% jaga central government ni yago. O 2% jaga no porjonto se tabuk hai khe jor jobordosti khe tamnai pujipoti rok yaphar rwnai hwnkha khe to obo to mane sorbonas sara tai kisu wngnani kwrwi. Kaje aboni birudde chini Gonomukti Porishod mane tamnai kha kwrak khaiwi bachanani nangnai. Obo Gonomukti Porishod ni lorai simi ya, o lorai chwng gota Tripura rajyo o Bharatborsho ni jonojati ongsoni borok no bachi khlaina bagwi. Ar orthoniti dik theke bichar khai khe to ekoi obostha. Tabuk to tamo sasinai, desh khe BJP IPFT jot sorkar phaimani pore bhoyonkor obostha, gramo samung kwrwi, humung kwrwi, tamo obostha choli tong. He? Tabuk kebo kebo sao je tamnai samung kuno obhab kwrwi. Kintu ang 30 June porjonto je hisab karikha, abo to ani hisab ya, sorkarni hisab. Sorkarni hisab, sorkarni tottho. ADC elaka gore 5 theke 6 din samung, 5 theke 6 din samung mankha gore. Aboni bisingo oneke payment manya. Huk jara khainai, bhoyonkor obostha. ADC theke 26, tamnai 26,000 borokno chwng kisu sahajyo khaikha, ADC jokhon tongphuru abono pore 1 taka sahajyo kwrwi. Ar taklai je ja khnamani jara huk khainai, age hwnkhe duibar bolong hok ka, huk hok ka, mane tham phukya kai duibar tamnai sam saikha khe nango. Taklai panch bar ma saio. Tamoni bagwi male bolong kotor kwrwi kha. I government phaimani pore joto buphang kotor kotor tongmani sap khe tanwi mane sarkar khe chirikha. Phole bolong kotor kwrwi bolong chikon wngkha, bolong chikon wngkha khe bolong chikono yarwng buphang chabra bisa asa khe yarwng bisingo, yarwng bising kha kwlai abo thik moto khaimya. O hor mani jora bo thik watwi panti phaiwi tabuk mane khub kharap obostha. Panch bar huk hok mane saimani pore porjonto se thik moto mai wngya. Ang to tini theke 2 din age Teliamura sub division o kisu huk khainai elaka thangwi guri turi niji mokol bai nai phikha. Ki bhoyonkor obostha. Aro taklai to bihas khai tam hlai nini aro moso jara kainai borokni moso thwi tongkha, ang loge loge tamnai department o janokha. Tarpore tamnai chakhumra jara kainai chakhumra boso hoi thango tamni bagwi hoikha saimanya. Kisudin age ei je Bormora elaka o jara lebu jami kainai bongni elaka thangkha, bhoyonkor obostha. Jekhane 16-17 sal Bamfront amole 140 taka, 50 taka, 60 taka soto phalo je lebu, a lebu tini 40 taka, 50 taka soto. Aboni bising taklai hwnkha kai tamo bwthai kormo kormo wngwi vitamin C ni naki obhab, oboni bagwi kormo kormo wng thangwi thik moto wngya, puisa se manya. Ekjone 15 kani, 16 kani, 10 kani khaiye, 4 kani, 5 kani khaiye lebu buphang bosoro 4 lakh, 5 lakh taka tamni jami phalwi rojgar khaio. Taklai 50,000, 30,000, 40,000, 25,000 taka si income ni bebosta kwrwi. Loge loge janokha department o. Kintu tabuk porjonto khobor namani kuno rokom mane bebosta kwrwi. Ekei obostha. Biyaskai chini rajyo o Hejamara block elaka, Mohanpur block elakani ekta ongso, birat ekta ongso, Kongkaiswa, abo sangatik bhabe market o demand. 16-17 arthik bosoro se prai 18 lokho wa borok supply rikha. Aroni ja agency tongnai rok kok sawi jeta sai mankha. Ekta wani buphangni kongsani dam, buphang hwnkhe 8 taka 9 taka, abo pore yaphang bono chara khainani bagwi tei 8 taka 9 taka phalwi mano. Labour cost mani pore ekta buphang jekhane 18 taka 19 taka, labour cost mani pore ekta buphango tongrogo, ontopokkhe 10 taka 12 taka. Ebong abo simi ya, ekjona 4 lakh, 5 lakh, 6 lakh taka porjonto rojgar, taklai 5,000, 10,000 taka porjonto rojgar kwrwi. Je wani dam, mane yaphang bai busuk bai milikha khe 18 taka, 20 taka, labour cost bacha khe 10 taka, 12 taka ba 14 taka wngo. A wa tabuk 1 taka, 1.5 taka porjonto painai se kwrwi. Othocho Bamfront sorkar tongphuru, tamnai Bamboo Mission theke, JICA theke, Forest Department theke, ADC theke, REGA theke, borokno wa ta kairwi birat bhabe wani bazarno kwrak kotor khairwmani. Tabuk pura puri bondo. To ei jodi obostha wngkha hwnkhe, thik anaros jara chas khainai rok ekei problem. Government ghoshona khaikha, 13 inchi ni upor anaros ni dam wngnai 15 taka. Thanai bosoro 6,000 anaros paimani pore prai 20 lokho anaros painani klaio. Painani bagwi ghoshona khaikha government. Matro 6-7 hajar anaros paimani pore anaros painani bondo. Jekhane 13 inchi anaros ni dam 15 taka porjonto ghoshona khaikha. Ei anaros tabuk bwswk 8 taka, 9 taka, maximum khe 10 taka. 9 inchi ni niche anaros, jekhane 16-17 sal lo porjonto 10 taka, 12 taka phalkha, ei anaros tabuk 4 taka, 5 taka. To anaros chas khaiwi Tripura rajyo mane tamo pahar, pahar mane tamo wngnai? Pahar tamo wng? Paharo huk khaimano hwnkhe huk khainani tabuk obostha kharap. Rubber kaimani ekei obostha kharap. Je rubber ni dam 240 taka porjonto kg tongmani nini tamnai 2013-14 salo. Ei Narendra Modi government phaimani loge loge tamnai bidesh bai chukti tukti khailai tabuk ei rubber ni dam tamnai 130 taka, 40 taka porjonto tongmani, tabuk hwnkhe o lockdown kwlai, rubber ni dam 80 taka, 90 taka. Borok ba tamo khe bachinai, othocho ei rubber no sangatik bhabe Bamfront, ADC prosason, block, rega tega miloi prai 1 lokho ni upor poribar no rubber kai rikha, kintu rubber ni bazar kwrwi. Tamnai nini wani bazar kwrwi, anaros hoti bini bazar kwrwi, lebuni bazar kwrwi, emonki thalik, ei je chini champa thalik, kuno dam kwrwi. Obosso onnono thalik ta kisa dam mano, nini tamnai jai thalik ba kopi, abo wngkha motamuti rate thikno tongo. Kintu chini champa thalik to kuno dam se kwrwi tabuk. Hwnkhe borokni bachinani jaga bwswk jora twi khe khochorkha. Sabo kok sanai? BJP, IPFT sal phaikhe walainani, bulailainani, khomota selainani bagwi se totpor. Ei je gramin je orthoniti tini bhoyonkor bhabe pai kwlai thangkha. Mai chas sar eto din kwrwi, tabo hoito kisa sar phaikha hinwi phaikha, kisa sar phaikha to. Kintu asol je somoyo sarni dorkar, o somoyo sar kwrwi. Esarai, sangate bai utsahito khai esarai khairikha. Esarai khairwi government no per hectare, acre borokni bagwi ontoto pokhe bibhinno bhabe rang puisa sahajyo khai borokno jate maini utpadon bari rithung. Kintu a scheme oddhomnito. Tei utsaho kwrwi. Tei mai khaitini utsaho maya borok. Mai swlwi tamo nini seed bank khai se mai swlwi nijini rajyoni nijini elakani porichito maino seed bank khai krisokno bibhinno bhabe sahajyo khai seed bank khai mai tini bebosta. Takle te ek phuta mai tini bebosta kwrwi. Hingke mai tini bebosta kwrwi, sarni bebosta kwrwi, ang o swkango Mandai block elakani, Simna Bidhan Sabha Kendro elakani ekta gramo thangkha, Chakma gram, prai 400, 450 kani, protek bosoro borok Duraja sorao ban rwi borok mai khaio. I 18 sal, 19 sal, ta 20, 3 bosor dhore mai khainani kunu bebosta kwrwi, ban thanani kunu bebosta kwrwi. Hingke krisok le baikhe basi sinai ba? Rojgar biya? Chakri bakri ni kunu khobor kwrwi tabuk. Borongso je chakri ni jaga tongmani, bono se tabuk tamnai chakri jaga no bondo khe rwdi. 10,323 tamnai, ahaino se teacher short. O jaga se 3103 jona teacher rokni chakri no tamnai chakri ni jaga no bondo khe si rwdi. Je jara tongnai satai batai khaidi. Daikyo satai wngkha, bibhinno department o satai wngkha, ebo tabuk tamnai health department o prai 400 ni upor satai wngnai. Tarpore tamo nai bidyut, current department o jara chakri bakri khai tongnai borok ta chorom ekta onischiyota tong kwlainani bantang tongkha. Itimodhye pasta tamnai power je division, Dharmanagar, Kumarghat, Ambassa, Mohanpur, Sabrum, ei division o tabuk tamnai privatization khainani bagwi. School bondo, school barinani to durer kok, ekta school government tamni election protishruti tam tongmani, prottekta Bidhan Sabha o ekta khe college khuluknai, BJP IPFT nirbachon protishruti. Je college tongmani o college no se tabuk bondo khainani bagwi sorojontro. School kwtal to durer kok, 1000 ni upor school bondo khainani bagwi already ghoshona khaisirikha government. Bamfront, Ganamukti Porishod tibro lorai khaimani bagwi apatoto atkogwi tongo. Abo bo siddhanto bondo khayako, kintu tamo wngna chwng saimanya. Ei sikkano khe bebsani jaga tlang thangnai. Satro komni bagwi se bigyanni tamnai porinani jaga bondo khai rwdi. 39 ta school ni bibhinno je subject tongmani satro kom hwnwi bondo. Are nwng hwnkha khe se tongkha hwnkhe se porosona khainani utsaho wngnai, akhankha barinai. Tarpore nwng o jaga bahai khe teibo satro bari rwi man, gunogoto sikkani man bari rwdi. Abo khaiyaui lab kwrwi, lab wngya. Ekta school o mane 10 jona satro tongwi, 10 jona satro ni bagwi char jona, panch jona master rwi sorkar ni lab wngya. Lab ni bagwi to sorkar choliya. Sorkar to jonoseba khainani bagwi se. Kaisa saisto, sikka, ei je miya kaisa ang Samacharan Debbarma hinwi kaisa rugi nainani thangkha. Bhoyonkor obostha. Thanai Brihaspati ni dino bo hospital o bhorti wngkha. Rang kwrwi, chwng rang GMP TUF theke thangwi thumwi kisa rang rwkha, mairung kisa rwnai bebosta khaikha. Salo 500 taka nangnai ICU tonani bagwi. Rang kwrwi tonwi manya. Tabuk jibon mrityu tei lorai. Tamo cholikha ba? Tamo cholikha? To, eirokom bhabe tini satro akranto, jubo akranto, kwtal khaiwi mane nainani nuknani kuno sombhabona kwrwi, krishok akranto, sadharon chakri bakri khainai bebak akranto. Erokom obostha, Are nwng jekono borok jekono somoyo chakri bakri khainai thwi mano, accident wngwi mano, thwi mano. Kintu tabuk 50 bosorni pore salsa pore phano thwikha khe dying harness ni chakri kwrwi. 2018 salni 22 November theke jara chakri khainai boni pension kwrwi. Othocho kotai mang phunukha TSR chakri khainai, police chakri khainai, norok bo tamnai, adha samorik bahini, norok bo central government ni soman rang mannai, beton mannai. Tilen tongma se tabuk hwnkha kai sebai churmar khaiwi tabuk ja khnakha soita battalion tongnai, tei soita battalion Delhi rohornai, bibhinno jaga rohornai, sebainai, ito churmar khai chirinai. Hwnkhe jara chakri bakri khainai boni nirapotta kwrwi. Borokni nirapotta kwrwi. Hwnkhe tini satro, sikkok tei arombo khaiwi tamnai, dristi khainai, jubo, hukbar khainai. Mane ei government ni pore to kono borokni social kono security se kwrwi kha. Gonotontro to ses. Are borok thwi nango, thwi rwnani nango. Are bo deso tong. Thwi rwnani bagwi government ni permission nangnai. Nwng tini tabukno thwi nang tongkha, nini bagwi ang thwi rwnai. Accident wngwi tabukno thwi nang tongkha. Ang nono thwi rwnani bagwi government theke permission nangnai. Government permission mani pore nono ang thwi rwi mannai. Prithibi kuno jaga kwrwi. Prithibi kuno jaga kwrwi. Ei jaga o tlang thangkha. Asole gonotontro kok saila kwrwi. Thwi rwma porjonto akranto. Borokno mairung khairung bangnai, gorib borokno lockdown o samung humung kwrwi borokno saijo khainai abo poino khai mangla. Tamo? Gonotontro akranto, mane orthat gota rajyono tabuk asole tamnai ekta bhoyonkor akromonni bukhugo tongo. Krisok, sudu krisok simiya, tangwi chanai simiya, bebsa banijyo simiya, gari chalok chanai simiya, bebak. Othocho kotai mang phunugwi ei sorkar phaimani. Kintu somosto emangno dulisat khe chirwi tabuk borokno moha bipodo khiklai tongkha, bini theke katina nangana. Aboni bagwi Gonomukti Porishod khorang tisani nangnai. Gonomukti Porishod 25 bosor Bamfront sorkar chwng lama, twi, current ja khaikha, are obo khaio hwnwi tini khanikta lama bai kwlai tongphaino kwbai lama twi phai hinmani sujok wngkha tini. Lekha porani sujok wngkha, bhasha, sanskriti bini ja wngmani o jaga porjonto phai kwchai tongkha. Tini 25 bosor Bamfront sorkar jodi khai wngkhai tamo wngkha wngba? Tamo wngkha mo? Ar tabuk tei mohamari ni sujok nawi tabuk bepurwa kok sai mangla, gonotontro kwrwi, mane tamnai je tongmano se tabuk teibo bisi khai jobdo khaidi. Erokom ekta poristiti o bachawi chwng Gonomukti Porishod chwng tabukni tini ahaban khainai, tini je akromon obo sudu Gonomukti Porishod ni akromon ya, obo chini rajyoni mane tamnai 35-36 lokho borokni pura akromon. Ei akromonni bagwino miya 9 tarik sasok dolni MLA porjonto ma saka orajokota choli tongkha chini rajyo. Ei tete tete mung Ramnagarni MLA saka gonotontro kwrwi. Tai khoroksa MLA saka sasok dolni, ang bumung saliya, ek somoi sasthyo montri tongnai tamo saka. Hwnkhe asole obo thik. Gonotontro akranto mane prothom bamponthini pura akromon wngnai, aboni pore sadharon borokni upor wngnai, desoni rajyoni borokni upor wngnai. Ei akromon tabuk choli tongo. Bono tabukno jodi kasunani bagwi bebostha khaimaya hwnkhe chwng bhoyonkor ekta ondhokarni dige chwng terek terek khe thanani nangnai. Abono atkonani dorkar. Ei atkonani chobano chwng Gonomukti Porishod chwng khorang tisai tongo. O khorango bebakno samil wngnani ahaban narwgwino ang ani kok samani oro pairwkha. Bebakno hambai.